marlas ni roha. I ma naung manjalo pasupasu pardongansaripeon anak dohot boru ni huria i. Di hamu suhut bolon, didok natuatua, gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Dison ro ma hami mangalusi gokhon dohot joujoumuna i sian hurianta HKBP Immanuel nang saresort Barelang. Alani i amang inang, molo pe songon on haroronami manggohi las ni rohamuna, asa tangiang do na boi hupasahat hami, anggiat ma tutu anak dohot boru ni huria i tongtong ma dipasupasu Tuhanta. Alani i amang suhut bolon, songon hata ni Debata ma na naeng pasahatonnami di ulaon unjuk sadari on, na laho patubegehon ni ina soripada. Hupasahat hami ma. Di hamu amang sintuanami, amang sintua Sialoho. Amang, on ma hasadaon ni rohanta sian hita na saresort Barelang. Dison do nuaeng amang pandita Tobing. Dison do nuaeng amang pandita Simamora. Di dia amang i? Jadi amang, sian Batu Aji, sian Piayu, sian Tiban ro do. Ala rap hita sisada boru di las ni rohanta. Alani i las ma roha ni amang. Jala di hamu ibotonami dohot angginami pengantin, adong ende na naeng dipasahat angka ina, dongan ni inangnami inang boru Butarbutar. Hamu amang Silaban, dongan ni inang simatuamuna. Bege hamu, pahusorhusor hamu di bagasan rohamuna, asa marhite ende na pinasahat i ma tangiang sian hami na mangkaholongi hamu sian HKBP Resort Barelang. Jadi, las ma rohamuna manjangkon, nang songon i ma di keluarga besar, paranak nang songon i ma parboru. Pinasahat ma tu ina soripada. Sude ma hita di angka inanami, na sian Agape, sian Maranata, sian Sion, sian Immanuel, rap ma hita mangendehon. Pinasahat ma partingkian. Iya. Amang sintua nami, ndada holan saresort hita. Dison pe sian ganup wijk do ro. Wijk Piladelpia, Pergamos, Smirna, Epesus, Laodikia, Sardes, Tiatira, sude do ro. Di joujoumuna, di dokkonmuna tu hami, ala ni las ma rohamuna, amang. Lam margogo ma amanami, di na rap hita manghobasi di tongatonga ni hurianta. Asa sahat, amang, sahat tu tohonan i ate, amang. 3 taon nai pensiun nama amang sintua nami on. Jadi las roha. Tamba ma semangat ni amanami on, dung marhamulian boru panggoaranna. Sai pintor atop ma annon dililiti andorna. Asa pintor marpahompu, amang, gabe lansia annon di hurianta, mamungka sian amang, asa gabe ompung. Jadi tutu pasti adong do na naeng sidohonon, tarlumobi ma sian dongan ni inanami dison, inang boru Butarbutar, pinasahat ma. Pinasahat ma tu hamu angka ina soripada. Horas ma di hita saluhutna, horas ma hita saluhutna di punguanta di pala di arian on. Tutu inang, hami dison dongan ni inang Rini, dison hami ro do inang donganmuna, songon donganmuna sian huria HKBP Immanuel. I ma di siala na marlas ni roha hita di pala di bagasan sadari on, i ma di pamasumasuon ni borunta si Rini nangkin di HKBP Selekop. Jadi ala ni i buat Rini, selamat, kami mengucapkan selamat berbahagia buat keluarga pengantin baru. Bahwasan di hari ini sudah sah menjadi keluarga yang sakinah. Semogalah keluarga yang berbahagia, songon na nidokon ni inang panditanta nangkiningan, hatop ma hamu dililiti andor. Jadi, andor, inang, andor. Songon i, nang songon i hami, dipatuduhon hami do songon las ni rohanami di pesta pernikahan ni ianakhonta si Rini dohot helanta na baru. Jadi, songon i pe manang boha pe haroronami, marlas ma roha ma inang si Rini dison. Alai molo hubereng tu belakang, godang do hami ro inang. Jadi las ma rohamuna, alai songon on, songon na dipatupa ni punguanta di ina soripada di Immanuel, songon i nunga tangkas diboto hamuna i, manang so sadia pe nangkin songon pangganti ni kadonami tu borunta si Rini, las ma rohamuna manjalo i. Mauliate. Pinasahat ma nuaeng tu, nga be? Nga sae be? O, i do. Oke ma. Olo inang, olo inang. Nga sae be. Olo, olo. Jadi na rohanami nangkin, ala adong do dison pitu wijk da ba. Alai on ma pasingkophon. On ma saluhutna ate di hamu sian resort nang songon i sian hurianta Immanuel. Amang, las ma rohamuna di haroronami, tamba ma ganjang ni umurmuna di hamu, amang sintuanami, amang Sialoho nang songon i inang boru Butarbutar. Nang songon i ma muse di tondongnami, keluarga amang Silaban rap dohot inang, las ma rohamuna, nga adong be parumaenmuna. Jala sai pintor marparhompu ma hamu sian anak dohot boru ni si Daniel dohot si Rini. Jadi na naeng dohononnami tu penganten, sai tongtong ma Debata na mamasumasu hamu, mangaramoti hamu, gabe rumah tangga sitiruon ma hamu di angka humaliangmuna ganup. Patuduhon Rini, na parhalado do bapanta. Molo didok ende, ama i do ingkon mamboan ho tu huria, molo ndang boi ibana ho mamboan, tanda ho inang, anak ni sintua, boru ni sintua ate. Nang songon i, ajak marminggu. Asa ringgas marminggu, nang songon i di pangoli, tong ajak marminggu, i do da ba. Las ni roha nasida naung gabe parumaenna ho di tongatonga ni keluarga. Ingkon adong do perbedaanmu inang songon boru ni sintua ho. Ate Rini, jadi las ma rohamuna. Alani, asa hubuat hami ma, hupasahat hami ma, songon tanda las ni rohanami. Parpudi dohononnami ma songon na didokkon ni umpasa. Hau sigalagala ma ninna panjangkitan ni si Zakkeus. Manang tu dia pe hamu amang Silaban nang songon i inang boru Sialoho, sai diramoti Tuhan Jesus ma hamu.